warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil mujtaba, amma ba'd. Puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang sama kita hormati Ketua Umum Masjid Raya An-Nur Provinsi Riau. Kemudian juga hadir dalam kesempatan ini Ustaz Haji Abdul Samad LCMA. Kemudian para asatidz sekalian, Bapak, Ibu-ibu, saudara-saudari yang dirahmati Allah. Alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul di Masjid Raya An-Nur yang kita cintai ini dalam rangka menghadiri satu majelis ilmu yang mana insya Allah tidak berapa lama lagi, yaitu salah seorang ulama besar dari Suriah. Beliau adalah Syekh Muhammad Muwaffaq Ali Al-Murabi' min kibari ulama Syam, salah seorang dari ulama besar di Syam. Beliau juga aliman min ulama il-hadith. Beliau adalah salah seorang ulama hadis. Dan beliau adalah sahibus sanad al-ali. Beliau memiliki sanad yang cukup tinggi dalam hadis. Sebentar lagi insyaallah akan bersama-sama kita. Tadi pagi sudah bersama kita dengan ustaz yang terbatas, yaitu beliau membacakan dua buku Al-Arba'in An-Nawawiyah untuk diberikan sanad kepada yang hadir tadi. Yang kebanyakan tadi adalah yang memang para asatidz yang telah menguasai bahasa Arab dengan baik, karena kebanyakan tadi adalah yang belajar di Timur Tengah. Dan alhamdulillah sudah selesai dua kitab tersebut, dan diharapkan pemegang sanad dua kitab tersebut dapat menguasai dua kitab tersebut dengan baik. Dua kitab yang sangat masyhur, karena kalau disebut Al-Arba'in seperti yang disampaikan oleh Syekh Muhammad Muwaffaq tadi, Al-Arba'in yang pertama 40 hadis yang pertama, 40 hadis sesuai dengan hadis Rasulullah. Siapa yang menghafal dan menguasai yang 40 hadis yang 40 atau 40 hadis yang berjumlah 40, maka akan menghantarkannya ke surga. Jadi dipilih dari kitab hadis 40 dengan harapan hadis yang 40 itu akan diajarkan ke tengah umat di Pekanbaru dan Riau ini, dengan harapan bisa menghantarkan kita semua ke surga. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang mengarangnya adalah Imam An-Nawawi, yang mana 40 hadis tersebut adalah hadis yang dipilih sedemikian rupa sehingga disebut hadis yang 40 itu adalah hadis dari agama Islam yang mulia. Kemudian ada lagi kitab Al-Arba'in yang kedua, yaitu diambil dari 40 kitab. Jadi satu kitab satu hadis, satu kitab satu hadis, 40 kitab 40 hadis. Jadi seakan-akan sudah membaca 40 kitab hadis, karena mengambil satu-satu dari hadis, kitab hadis Bukhari, kitab hadis Muslim, dan seterusnya. Nah, itu pertemuan yang pertama. Pertemuan yang kedua pada malam hari ini dengan judul Tasawuf dalam pandangan ulama hadis. Karena beliau ini adalah ulama hadis, kita ingin mendapatkan pandangan beliau, pendapat beliau tentang tasawuf. Karena kita banyak mendengar
yang sampai ke telinga kita dari sebahagian para pendakwah bahwasanya tasawuf itu sesat. Maka kata sesat ini sangat berat di telinga kita, maka kita ingin mendapatkan penjelasan yang bisa memuaskan hati kita, dan tidak akan mungkin bisa memuaskan hati kalau tidak datang dari ilmu, dan ilmu yang memuaskan hati kalau ilmu itu datang dari ulama, dan ulama yang memberikannya adalah ulama hadis. Nah, beliau adalah salah seorang dari ulama hadis, dan beliau belajar ke seorang syekh, yaitu namanya Syekh Quraim Rajih. Siapa yang belajar Al-Quran, khususnya lagi qiraat di dalam Al-Quran, Syekh Quraim Rajih dari Syria adalah Syekhul Qurra, yaitu salah seorang syekh yang paling utama di dalam Al-Quran, yang sanadnya sangat dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi beliau ini, Syekh Muhammad Muwaffaq ini adalah murid kepada Syekhul Qurra di Damaskus, Syria. Jadi ulama yang ada di tengah kita pada malam hari ini bukan sembarangan ulama. Beliau bersanad dalam keilmuan beliau, dan beliau memiliki guru yang jelas, guru yang dikenal, yang masyhur, yang tidak dipermasalahkan lagi kedudukannya sebagai guru yang berilmu. Maka kita ingin mendapatkan kepuasan hati, dan siapa di antara kita nanti yang mau bertanya, silahkan tulis, nanti akan segera dibawa ke depan. Beliau nanti akan didampingi oleh murid beliau juga syekh, yaitu Syekh Samir, juga dari Suriah. Dan mereka berdua datang ke sini untuk berkumpul bersama dengan kita untuk mewujudkan perasaan persaudaraan karena iman, al-ukhuwah al-imaniyah. Maka nanti beliau terlebih dahulu akan menyampaikan tentang saudara kita di Syam. Suriah adalah bahagian dari Syam. Beliau akan menyampaikan nanti tayangan tentang Syam, supaya persaudaraan antara kita ini dekat, rapat. Dan beliau sendiri berjuang di Syam. Anak Syekh Muhammad Muwaffaq adalah salah satu yang gugur di Suriah. Jadi anak beliau insya Allah gugur sebagai syahid di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi beliau adalah bapa kepada syahid. Allahu Akbar. Ini adalah satu tanda kebaikan yang perlu juga menjadi perhatian kita. Maka pada malam hari ini kita juga mau ada penggalangan dana yang kesemuanya kita akan serahkan kepada Syekh untuk dibawa ke Suriah. Mudah-mudahan akan diteruskan kepada yang lebih utama untuk mendapatkannya. Sebelum ini kita melakukan penggalangan dana melalui Syam Organizer dan juga melalui Sahabat Al-Aqsa, dan alhamdulillah untuk korban kita sudah sampai ke Suriah, ke Sam, dan foto-fotonya sudah mulai kita edarkan, yaitu ada yang namanya itu terlihat dalam gambar itu, berarti itu adalah memang telah disembelih hewan korban itu di Suriah, di Syam, di dalam ya, bukan di luar, memang di dalam, memang sampai ke dalam. Karena beberapa waktu yang lalu kami dibawa pergi, tapi tidak sampai masuk ke Syam, hanya di perbatasan antara Turki dengan Suriah. Tapi kalau berjalan beberapa meter lagi, itu sudah Suriah. Nah, kami dibawa ke sana untuk memastikan bahwa semua bantuan
yang kita kumpulkan di sini memang betul sampai ke dalam sana. Insya Allah besok juga akan diadakan kajian yang ditaja oleh MUI Provinsi Riau, Majelis Ulama Indonesia Provinsi Riau, yang pada malam hari ini hadir juga Sekretaris Umum MUI Provinsi Riau, yang mana besok judulnya adalah kepentingan isnad, sanad dalam keilmuan. Jadi sanad itu adalah perkara yang sangat penting sekali, bahkan dikatakan bahagian dari agama. Jadi kalau belajarnya dari siapa? Mesti sebut nama gurunya. Saya dapat ilmu ini dari Google, dari internet. Ini tak ada guru ini. Maka orang yang seperti ini sanadnya terputus, sehingga Google pun dapat gelar Syekh Google. Maka kita katakan, nah kalau belajar kita dengan guru. Siapa gurunya? Sebut. Nah gurunya itu siapa lagi gurunya? Sebut. Siapa lagi gurunya? Itu namanya sanad. Itu nanti bersambung ke sahabat, bersambung ke Nabi. Nah jadi ilmu kita itu ilmu yang jelas, bukan ilmu yang datang dari tepi jalan. Enggak. Tapi memang datang dari sahabat, dari Rasulullah SAW. Ini sambil menunggu kehadiran Syekh, daripada kita terdiam-diam menunggu-nunggu. Jadi kita tunggu beliau dalam perjalanan sekarang, insyaAllah. Beliau ini sudah berumur, sudah sepuh, kemudian sudah sampai. Alhamdulillah. Maka beliau mungkin perlu kenyamanan, baru selesai operasi tulang belakang, maka kita letakkan kursi. Nampaknya ini kenapa kursi saya ini besar betul ini? Ini nampaknya mengagung-agungkan. Enggak, beliau ini baru operasi, jadi tulang belakang itu kurang nyaman. Maka kita berikan tempat duduk yang agak nyaman supaya beliau masuk di depan. Ya, salam. Baik, Syekh sudah berada bersama kita. Kita tidak akan memanjangkan waktu lagi, tidak akan menghemat waktu kita sepenuhnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ada yang kurang konsen nampaknya. Kita ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Sahibul fadilah Samahatul Alamah Syekh Al-Murabbi Al-Mursyid Al-Muhaddith Muhammad Muwaffaq bin Ali Al-Murabi wa Samahatul Syekh Samir As-Saqqar, dan yang kami muliakan guru kita Ustaz Dr. Mustafa Umar LCMA, dan juga guru kita Ustaz Haji Abdul Somad LCMA, dan juga Ustaz Henry Rais LCMA, Zul Henry Rais LCMA, dan yang kami muliakan juga Bapak Haji Faisal Komar Karim selaku Ketua Umum BKMR Badan Kesejahteraan Masjid Raya An-Nur Provinsi Riau, dan yang kami hormati para tokoh masyarakat, para alim ulama, para cerdik pandai, dan juga seluruh para hadirin dan hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang berkesempatan hadir pada malam yang berbahagia ini.
tabligh akbar bersamaan dengan kehadiran Syekh yang sengaja kita undang dan kita hadirkan dari Suriah dengan tema tasawuf dalam pandangan ulama hadis. Hal ini tidaklah berlebihan, karena kalau kita melihat, walaupun tidak semua kita bahas dalam pandangan semua ulama hadis, tapi paling tidak malam ini akan tampil sebagai representasi terhadap bagaimana melihat tasawuf dari pandangan ulama hadis. Hadir bersama kita Syekh Muhammad Muwaffaq bin Ali Al-Murabi sebagai ulama hadis terkemuka pada zaman ini, sebagai ulama internasional, dan juga yang tidak asing lagi bagi kita, ulama hadis Provinsi Riau, bahkan Indonesia secara umum. Guru kita Ustadz Haji Abdul Somad LCMA, beliau menyelesaikan hadis S2 jurusan hadis di Maroko. Kemudian juga bersama dengan kita pada malam hari ini Ustadz Zulhindi Rais LCMA, beliau S1 jurusan hadis Universitas Al-Azhar Kairo, dan juga mengambil S2 jurusan hadis juga di Universitas Ummu Darman, Sudan. Kemudian juga kita bersama dengan guru kita ahli tafsir Riau, Ustadz Dr. Haji Mustafa Umar LCMA. Para hadirin dan hadirat Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita buka acara kita dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian marilah kita sama-sama dengan khidmat mendengarkan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Al-Qari, seorang qari yang internasional juga, telah sering tampil di dunia internasional untuk membacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Kepada Ustadz Syauqi dipersilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء
هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim, maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Terima kasih kepada Ustaz Syauqi. Semoga lantunan ayat-ayat Al-Quran tadi semakin menambah keberkahan majlis kita ini. Amin ya rabbal alamin. Beliau adalah qori internasional, pengisinya pun Ustaz kita malam ini internasional juga. Jadi acara kita malam ini berkelas internasional, insyaallah. Dari An-Nur menuju dunia, insyaallah. Kalau kita menyaksikan kepedihan negeri Suriah hanya setiap hari lewat TV atau lewat YouTube, maka pada hari ini seorang anak negeri datang berkisah tentang negerinya, kondisi negerinya pada hari ini. Datang berkisah kepada saudaranya sesama muslim. Maka marilah kita saksikan pemaparan tentang kondisi Suriah terkini yang langsung dihadirkan oleh Syekh Samir As-Saqqa. Falyatafaddal alaihi mashkura. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وأن لا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن ينصرون الحق وممن يكونون مع الحق وممن يكونون من أهل الحق، وأن ننصر إخواننا المسلمين المجاهدين الصادقين، وأن ننصر إخواننا المسلمين المظلومين المستضعفين في بلاد الشام وفي كل مكان إن شاء الله سبحانه وتعالى. Bapak Ibu hadirin, semua tadi isinya adalah doa. Insyaallah sudah dipahami, diaminkan saja. هذا الفيديو الذي سنراه هو يشرح بشكل مختصر عن سوريا منذ عام 2011 حتى هذا اليوم تقريبا. Video yang akan kita saksikan ini secara singkat bercerita atau mengisahkan tentang kondisi Suriah sejak tahun 2011 sampai saat sekarang ini. قبل أن نبدأ لو سألتكم نساء ورجالا من منكم يتابع أخبار سوريا يرفع يده نعرف. Belum paham ya? Sebelum dimulai, beliau ingin bertanya kepada kita semua. Pertanyaannya adalah, siapa di antara kalian yang mengikuti perkembangan tentang kondisi Suriah? Angkat tangan. ما شاء الله أغلب. هذا دليل على أخوة الإيمان. نحن بالنسبة لكم نحن في آخر الدنيا، وأنتم بالنسبة لنا في النصف الثاني من الكرة الأرضية،
ولكن لم تبعدنا الدولتان من الناحية الجغرافية، بل كنا نعيش إن شاء الله مثل الجسد الواحد، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. نحن جسد واحد، ربنا الله واحد، وقرآننا الكريم واحد، ونحن المسلمون نصلي إلى الكعبة إلى جهة واحدة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا أمة واحدة تنشر الخير وتنشر الإسلام في كل مكان إن شاء الله. Allahu Akbar. Ini menunjukkan kuatnya persaudaraan keimanan di antara kita. Meskipun Indonesia berada di belahan bumi yang satu, Suriah berada masih satu bumi ya, tapi berjauhan, berada di sebelah nan jauh di sana. Tetapi persaudaraan kita tidak dipisahkan oleh jarak, tetapi sungguh keimanan menjadi penyatu di antara kita. Inilah dari di antara sabda Nabi SAW, bahwa umat Islam itu di dalam berkasih sayang, di dalam bersaudara adalah seperti satu jasad. Quran kita satu, kiblat kita satu, dan kita pun adalah umat yang satu. نتابع معكم الفيديو حتى نعرف كيف يعيش إخوانكم في سوريا. Silakan saksikan videonya. هذا في البداية عندما خرج المسلمون يريدون أن يسقطوا نظام الحكم الكافر الظالم المجرم في سوريا. Ini kondisi awal ketika rakyat Suriah mereka keluar berdemonstrasi untuk menuntut turunnya pemimpin yang zalim. خرج أكثر الشعب السوري إلى الشوارع بالملايين يريدون إسقاط هذا النظام بعد صبر دام حوالي 40 سنة. Jutaan rakyat Suriah turun ke jalan menuntut kemunduran pemerintah yang zalim tersebut. لأن المسلمين السنة في سوريا أكثر من 85%. Karena Muslim di Suriah lebih besar dari 85% umat Muslim Sunni di Suriah. ولكن يحكمنا نظام نصيري كافر جاء به اليهود أعداء الدين جاءوا به إلى السلطة في سوريا. Tapi dipimpin masyarakat yang mayoritas Muslim ini dipimpin oleh Nusairiyah yang kafir itu. بعد أن خرج الناس إلى الشوارع كما رأيتم بدأ جيش النظام يطلق الرصاص على المتظاهرين. Setelah rakyat turun ke jalan, pemerintah mulai melepaskan peluru-peluru untuk rakyatnya sendiri. وأعداد الشهداء بمئات الآلاف في سوريا. Ratusan syuhada telah berjatuhan di Suriah. هذا من جيش النظام يطلق الرصاص على المتظاهرين. Inilah tentara pemerintah yang zalim. ثم أصبح السلاح بالطائرات يلقون متفجرات على بيوت الناس. Bom-bom diledakkan lewat pesawat tempur dari atas ke rumah-rumah penduduk. هذه صواريخ ولكن لا يقتل بها عدو الله وعدو الإسلام، تلقى على الأبرياء من النساء والأطفال في البيوت في المساجد في كل مكان. Inilah peluru-peluru yang membunuh para wanita, para penduduk Suriah yang tidak berdosa. وهذا مسجد سيدنا خالد بن الوليد رضي الله عنه. Ini Masjid Khalid bin Walid. وقبره داخل المسجد.
طبعا آلاف المساجد دمرت هكذا، آلاف وليس عشرات، آلاف المساجد. Ribuan masjid dihancurkan seperti itu. Bukan ratusan, bukan puluhan, tapi ribuan. عندما بدأ المسلمون بالجهاد في سوريا بدأ النظام المجرم يأتي بالنساء، نساء المجاهدين، ويغتصبها، وربما اجتمع على المرأة الواحدة أكثر من 10 من جنود بشار الأسد عليه لعنة الله. Perempuan-perempuan muslimah Suriah diperkosa oleh para tentara yang kejam itu. Bisa jadi satu wanita diperkosa oleh 10 orang. يجبرون الناس أن يقولوا لا إله إلا بشار الأسد عليه لعنة الله، لأن عقيدة النصيرية أن الله يحل في الرئيس بشار الأسد. بشار الأسد عند النصيرية هو الإله، هو الله عليه لعنة الله. Mereka memaksa masyarakat Suriah untuk mengatakan tidak ada Tuhan selain daripada Bashar Assad, karena mereka meyakini bahwa Allah itu bersemayam di dalam tubuh Bashar Assad. كيف يأخذون اللحية بأيديهم؟ Dicabutnya jenggot lewat dengan tangan. وهذا يدفنونه وهو حي، يقولون له قل لا إله إلا بشار، ولكن الحمد لله أن الله ثبته على الحق، فكان يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، ودفنوه وهو حي ومات شهيدا في سبيل الله والحمد لله. Tentara dikubur hidup-hidup, mereka dipaksa untuk mengatakan tidak ada Tuhan selain daripada Bashar. هذه في قرية صغيرة في الغوطة الشرقية في سوريا، في ليلة واحدة ألقى المتفجرات الغاز الكيماوي فمات أكثر من 1200 في ليلة واحدة، أكثرهم من الأطفال والنساء. Gas air mata ditembakkan pada satu malam itu, lebih daripada 1.200 anak kecil dan juga wanita meninggal dunia. Satu malam 1.200 lebih anak kecil dan wanita meninggal. ويحتضر تحضره وفاة، ولكن الحمد لله يحاول أن يتشاهد مع أنه طفل صغير. Saksikanlah bagaimana anak kecil ini dalam sakaratul mautnya dia berusaha untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah. هذه رسالة من هذا الطفل الصغير يقول لبشار المجرم اقتلنا ودمرنا واضربنا كيفما شئت، ولكننا سنبقى متمسكين بهذا القرآن وبهذا الدين، لن نتركه ولن نتخلى عنه إن شاء الله، إما أن ننتصر عليك أو أن نموت شهداء في سبيل الله.
Gambar ini menunjukkan sebagai saksi bahwa ada pesan kepada Bashar Assad, menunjukkan mereka mengatakan bahwa bunuhlah kami, silahkan hancurkan kami, silahkan perangi kami, tapi Al-Quran tetap ada bersama kami. Pada akhirnya, kalau bukan kami yang menang atasmu atau kamu yang membunuh kami, tapi pada akhirnya kami mati syahid atau hidup dalam kemuliaan. Allahu Akbar. Alhamdulillah, نحن أسسنا جمعية في ماليزيا وأسسناها أيضا في أندونيسيا اسمها جمعية سوريا خير. نحن نجمع التبرعات في ماليزيا وفي أندونيسيا، وبمعية شيخنا إن شاء الله نرسل هذه الأموال إلى المستضعفين من الفقراء أو الأيتام أو الأرامل حتى يصبروا ويستمروا في صمودهم حتى ننال النصر أو الشهادة في سبيل الله. Sudah ada lembaga yang memfasilitasi, sudah berdiri di Malaysia. Mereka sudah mengirimkan berbagai macam donasi dalam bentuk uang ataupun dalam bentuk yang lain, dan ini sudah berjalan, alhamdulillah. Insya Allah di Indonesia juga dalam hal yang sama akan ada hal yang seperti ini, agar ini adalah merupakan sebagai bentuk bantuan kita kepada mereka untuk melanjutkan perjuangan dalam menuju kemenangan atau mati di dalam kemuliaan. طبعا كثير من المناطق لا يوجد فيها كهرباء ولا ماء ولا بترول ولا وقود، لذلك هم يستخدمون الحطب. Sudah banyak tempat tidak ada lagi listrik. Oleh karena itu mereka menggunakan kayu untuk memasak. هذا من سولو، عبد الله سولو، هذا من معهد أشكريمة جزاه الله خيرا. في قبل العام الماضي تبرعوا ببعض المال فأرسلناه إلى الأطفال في داخل الغوطة الشرقية، اشترينا لهم اللباس والحذاء وما يحتاجونه من أجل الشتاء. Inilah yang diperbuat oleh saudara kita di Solo dari Pondok Pesantren Ishkarimah, Pondok Pesantren Tahfiz Quran. Dan kita juga saat ini sedang menyedarkan kotak donasi. Silakan Bapak Ibu berpartisipasi di dalam perjuangan ini. الآن في سوريا أكثر من 1.5 مليون شهيد منذ 6 سنوات تقريبا. Lebih dari 1 juta syahid sejak pertengahan tahun yang lalu. 1.500.000. Lebih dari 1.500.000. وأما اللاجئون أكثر من 10 مليون لاجئ. اللاجئون refugees أكثر من 10 مليون لاجئ. Adapun yang mengungsi itu lebih daripada 10 juta. فإذا أردتم أيها الإخوة أن ينتصر إخوانكم على هؤلاء المجرمين والكافرين يجب أن نعينهم في صبرهم. نحن لا نريد سلاحا ولا ما شابه، نحن فقط نريد أن نطعم هؤلاء الأطفال، هؤلاء الأرامل، هؤلاء النساء حتى يستمروا إن شاء الله في صمودهم وصبرهم، لعل الله أن يكتب لنا النصر قريبا بإذن الله تعالى. Bagi saudara muslim yang masih mempunyai perasaan hati, masih memiliki hati, inilah kondisi saudara kita. Kami tidak membutuhkan senjata, kami hanya membutuhkan sesuap makanan untuk melanjutkan hidup dan perjuangan. طبعا هذا برنامج للأيتام، فعلنا معهم لقاء أونلاين في سكايبي من ماليزيا إلى سوريا. الحمد لله هناك عوائل في ماليزيا وهناك عوائل أيضا في أندونيسيا تكفل الأيتام داخل سوريا. جزاهم الله خيرا. Ini adalah program anak yatim yang live dari Suriah dan Malaysia juga, dan Indonesia sudah ada juga. فقط نشاهد فيديو أخير يبين الحال التي وصل إليها سوريا. هكذا معظم سوريا أصبحت بهذا الشكل مدمرة. Mayoritas Suriah bentuknya dalam kondisi seperti ini. Melanjutkan Islam
tempat tinggal dan mereka hilang begitu daratan. Kehidupan mereka sangat susah dan perlukan bantuan. Ramadan kali ini, CFS sekali lagi tampil dengan campaign Ramadan Al-Khair yang keempat. Seperti tahun lepas, CFS akan menyediakan jualan berbuka dan sahur. هذا كما تلاحظون علم ماليزيا وعلم أندونيسيا. الحمد لله هناك أموال تذهب من ماليزيا ومن أندونيسيا عن طريق جمعية سيريا كير. Inilah yang dilakukan oleh lembaga beliau dan bantuan-bantuan yang sudah dikirimkan baik dari Malaysia maupun dari Indonesia. Bagi rakyat setempat di 6 kawasan iaitu di Idlib, Latakia, Homs, Selatan Damsyik, Timur Utara dan Barat Utara. Ayo bersama-sama kami menjalankan usaha kemanusiaan ini. Let's be part of a real solution. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا أمة واحدة ينصر بعضنا بعضا ويعطف بعضنا على بعض ويساعد بعضنا بعضا ونتعاون على البر والتقوى فيما يرضي ربنا سبحانه وتعالى. بارك الله بكم وجزاكم خير الجزاء وإلى متابعة البرنامج مع فضيلة شيخنا. بارك الله بكم. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita senantiasa menjadi umat yang satu, saling tolong-menolong, saling bantu-membantu dan saling bahu-membahu. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas perhatian dan tetap bersama dengan Syekh kita dalam kelanjutan program. Jazakallahu khairan Syekhuna Syekh Samir As-Saqqa. Terima kasih kita sampaikan kepada Syekh Samir As-Saqqa atas pemaparannya terhadap kondisi Suriah. Demikianlah yang dialami oleh saudara kita. Maka kotak-kotak donasi terus berjalan. Marilah kita sesama muslim, sesama mukmin untuk berpartisipasi. Paling tidak kita dapat selain daripada doa yang terucap, adalah kita dapat memberikan sebagian daripada apa yang kita miliki. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Acara selanjutnya, marilah kita dengarkan pemaparan tabligh akbar dengan tema tasawuf dalam pandangan ulama hadis. Karena kita sudah menyaksikan video tentang jihad, maka kita tampilkan yang pertama adalah Ustadz yang membangkitkan semangat kita di dalam berjihad. Kepada Ustadz Haji Abdul Somad LCMA, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'd. Uridu an yaqumu shaykhuna hasbullah bi tarjamati hadhihi al-muhadarah al-qasirah 10 daqaiq taqriban insyaallah. Syekhun kabirus sinni yunahizu 63 min umri. Syekh yang sudah sepuh, sudah lebih dari berapa? 63 tahun umurnya. Wa taman amaliyatul azm faqat. Ada operasi tulang di belakang. Limadha qata'a masafatan tawilatan
وجاء إلى هذا البلد البعيد. Kenapa beliau rela melewati perjalanan yang jauh untuk menuju negeri ini? لماذا لا يجلس في بيته مع أحفاده وأبنائه ويضحك أمام التلفزيون؟ Kenapa tidak duduk bersama cucunya di rumahnya, kemudian sambil ketawa-ketawa bersama cucunya di depan televisi? هذه تساؤلات في دماغي طوال هذه الأيام بعدما رأيت صورته في الإنترنت وفي اليوتيوب. Inilah tanda tanya yang ada di dalam isi kepala saya setelah saya menyaksikan video-video beliau, gambar beliau di internet dan di YouTube. وبعدما لاحظت وفكرت طويلا فلخصت 3 أمور. Setelah saya berpikir sejenak, maka saya menyimpulkan dalam 3 perkara. الأمر الأول أراد أن ينشر المنهج الصحيح في الدعوة الإسلامية خاصة في تخصصه في منهج دراسة علم الحديث. Yang pertama, beliau ingin menyebarkan, beliau ingin mensyiarkan tentang manhaj, metode yang benar di dalam belajar keislaman. هناك أحاديث صحيحة لكن تدرس بمنهج سقيم بفهم خاطئ، والاستنتاجات والمنتوجات من هذه الدراسة الخاطئة الفتاوى المنحرفة عن المنهج الصحيح. Banyak hadis-hadis sahih tapi dipahami dengan cara yang salah, melahirkan hukum-hukum yang salah, sehingga fatwa-fatwanya pun menjadi fatwa yang menimbulkan keresahan di tengah masyarakat. لأنهم لا يسلكون مسلك السلف الصالح كما عرفنا أن الإمام البخاري لم يكن صحفيا، لم يقرأ مصحفا، وإنما قرأ على شيخه وسمع ممن سمع من شيخه عبد الله بن مسلمة، وممن سمع من شيخه مالك بن أنس، ممن سمع عن شيخه أبي الزناد، وعن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بالسند المتصل إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. Sebagaimana yang dilewati atau dijalankan oleh para ulama kita dahulu, ulama salaf, mereka tidak melewati itu. Karena ulama-ulama kita salaf itu tidak hanya sekedar membaca kitab, tapi mereka belajar dari ulama ke ulama sampai seterusnya. Dan kita saksikan bagaimana Imam Syafi'i belajar dengan guru-gurunya, diantaranya adalah Imam Malik bin Anas dan lain-lain yang disebutkan Syekh tadi. والآن جاء رجل إلى كتاب من كتب الحديث وقرأ وفهم بفهمه السقيم وشرح للناس ضل وأضل. Kita saksikan pada hari ini seorang hanya sekedar membaca hadis, memahami dengan sendirinya, kemudian melahirkan pemahaman yang salah, lalu dia menyebarkan pemahaman yang salah tersebut, maka dia menjadi sesat dan menyesatkan. هذا اليوم لقد طبق شيخنا وعالمنا العالم العلامة والعارف بالله المسند سيد الشيخ محمد موفق ابن علي المرابع طبق هذا المنهج، قرأ وسمعه الطلاب خريجو الأزهر، اجتمعوا في هذا اليوم من الصباح إلى المساء وقرأوا وسمعوا الكتابين العظيمين للإمامين الجليلين الإمام النووي والإمام العجلوني رحمه الله. Pada hari ini hadir di hadapan kita seorang syekh yang melewati perjalanan menuntut ilmu adalah sesuai dengan metode yang benar yang dilewati para ulama kita dahulu,
Dan pada hari ini telah hadir di hadapan beliau ulama-ulama muda, alumni Azhar dan juga ulama-ulama muda Riau. Pada pagi tadi telah mendapatkan sanad dari dua kitab, Arba'un Nawawi dan juga Arba'un Al-Ajluniyah. Al-amru tsani fima yata'allaqu bitasihih al-mafahim yajib an tusahhah المفاهيم التي انتشرت بين هذه الأمة الإسلامية بين الإفراط والتفريط. بعضهم وقعوا في الغلو المغالون في التصوف حتى حددوا الإسلام من لم يعترف بالتصوف ولم ينضم إلى التصوف وليس بمسلم. وفريقا آخر اتهم أن التصوف دخيل في الإسلام يفسد الإسلام وكل حزب بما لديهم فريق. Perkara yang kedua adalah tentang ada beberapa perkara-perkara yang mesti diluruskan. Pemahaman-pemahaman yang menyebar yang mesti diluruskan. Di mana pemahaman-pemahaman itu ada yang terlalu ekstrim berlebihan, ada yang terlalu toleransi berlebihan. Ada mereka yang mengaku sebagai penganut tasawuf, tapi sebenarnya mereka bukanlah sebagai bagian daripada tasawuf. Tidak menunjukkan mereka adalah sebagai penganut tasawuf. Ada juga mereka yang berlebihan, ekstrim terhadap pemahaman ini. Maka semua ini adalah perlu diluruskan kepada umat. Fadilatul Imam Al-Akbar Syekh Abdul Halim Mahmud كان صوفيا حصل على دكتوراه في جامعة سوربون ولم يكن محدثا، وهناك محدث كبير وشهير ولم يكن صوفيا، لكن في هذا الشيخ الجليل المسند العارف والعارف المسند في نفس الوقت. Seorang Grand Syekh Imam Akbar Al-Azhar, pimpinan besar Al-Azhar, Syekh Abdul Halim Mahmud. Beliau adalah seorang lulusan Sorbonne, seorang sufi, tapi bukanlah ahli hadis yang ternama. Dan ada di antara ulama yang lain adalah ulama hadis tapi bukan sufi. Di hadapan kita ini adalah seorang ulama besar, seorang ulama ahli hadis, dan beliau juga adalah seorang sufi, bahkan ada sebagai mursyid dan juga sebagai murabbi dalam thariqah Syadziliyah. Tambahan dari saya sedikit. Wal amru tsadis, al-amru al-akhir annahu jaa fi kibari sinnihi fi dha'fihi fi maradihi laqad qata'a masafatan tawilatan إلى هذا البلد لمناصرة إخواننا السوريين. هم ليسوا سوريون، هم ليسوا شاميون، ليسوا شاميين، وإنما هم مسلمون. لقد قرأ علينا إخواننا القارئ ماذا قرأ؟ إنما المؤمنون إخوة. هذا الذي يجمعنا. قد تفرقنا في القبائل شتى لكن يجمعنا كلمة التوحيد لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا رسول الله. بالحقيقة نحن بأنفسنا نأتي إلى سوريا لإنقاذ إخواننا المسلمين، لكن للأسف الشديد لم يهتم بعضنا بهذه الأمور، بل قال الليبراليون هذا مشكلتهم، هذا لا علاقة لنا. وجاء الشيخ يشرح لنا بعلمه في الحديث وفي التصوف أن هذه القضية قضية إسلامية. Lupa. Perkara yang ketiga, kenapa Syekh kita datang dari jauh dengan kondisi sakit, sudah kondisi sepuh? Beliau adalah ingin menolong saudara-saudara kita yang ada di Suriah sana.
Mereka bukanlah hanya sekedar penduduk Suriah, tapi mereka adalah saudara kita satu Muslim. Mereka bukanlah sekedar bermarga negeri Suriah, tapi mereka adalah saudara kita sesama Muslim. Laqad da'a Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik fi Syamina, Allahumma barik fi Syamina. Hada da'watul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa malaikatur Rahman, wa malaikatur Rahman tad'u ajnihataha li Syam. لأجل ذلك اليوم اجتمعنا هنا لنسمع عن التصوف ونسمع عن القضايا الإسلامية، لكن الأهم من ذلك كلنا مسؤولون أمام الله، كلنا مسؤولون يا إخوان يا إخوتي في الله، كلنا سوف نسأل أمام الله. هل فكرنا؟ هل دعونا الله؟ ماذا تبرعنا لهذه الشعب المظلومين في سوريا؟ Nabi SAW berdoa, Ya Allah berkahilah negeri Syam, Ya Allah berkahilah negeri Syam. Dan para malaikat mengepakkan sayapnya di atas negeri tersebut. Pada malam hari ini kita hadir untuk mendengarkan pengajian tentang ilmu tasawuf dan juga tentang kondisi Suriah. Tapi yang lebih terpenting bahwa kita semua bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahwa apa yang sudah kita persembahkan untuk saudara kita. طيب اكتفيت بهذا القدر. ما تكلمت باللغة العربية شيخ طوال محاضراتي في هذا المسجد، لكن احتراما احترمكم والشيخ سمير بارك الله فيكم، واكتفيت بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Guru kita Ustadz Haji Abdul Somad LCMA menyampaikan bahwa tidak berbicara dalam bahasa Arab kecuali hanya untuk menghargai sebagai adab terhadap tetamu kita pada malam hari ini. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Syekh. Perlu diterjemahkan? Terima kasih kita sampaikan kepada guru kita Ustadz Haji Abdul Somad LCMA selaku pakar hadis ulama, salah satu di antara daripada ulama hadis negeri ini. Semoga apa yang beliau sampaikan memberikan pencerahan kepada kita semua, membangkitkan semangat kita bahwa 3 perkara tadi kenapa syekh kita datang dari tempat yang jauh, dari negeri yang jauh, dalam kondisi beliau yang sudah sepuh, dalam kondisi beliau yang berdiri saja susah, tapi kenapa kita yang masih muda, ada yang tua-tua juga, kalau saya alhamdulillah sudah, tidak bisa banyak berbuat. Ini menjadi intibar dan pelajaran bagi kita semua, insya Allah, yang disampaikan oleh guru kita. Selanjutnya adalah mari kita dengarkan paparan tentang tasawuf dalam pandangan ulama hadis adalah Ustaz Zulhenry Rais, S1 hadis Al-Azhar Kairo, S2 Ummu Darman Sudan. Sekarang beliau sedang mengambil program S3 doktor di universitas yang sama, Ummu Darman Sudan. Beliau sudah populer di antara kita. Beliau juga kemudian menyampaikan khutbah Idul Adha di masjid raya kita ini. Kepada beliau dipersilahkan dengan segala hormat.